Rus işğalcilerniñ esirliginde üçünci doğğan künü. İşğalciler qanunsız sürette esir etken donetskli jurnalist Stanislav Aseyev 30 yaşını toldurdı. Kyivde oña qol tutmaq ve hayırlavlar bildirmek içün işdeşleri, aq-uquq qoruyıcılar ve ocası toplandılar. Stanislav Aseyev boyeviklerniñ gizli izolâtsiya apishanesiniñ mağazlarında bulundı. Donbassta cenk başlanğanen Aseyev ukrain neşriyatlarına Stanislav Vasin taqma adınen malümat bere edi. İşğal etilgen topraqlarda olğan vaqialar aqqında yaza edi. 2017 senesi yazda Stanislavnı boyevikler yaqaladı ve casuslıqnen qabaatladı. Oña ne Qızıl Haçını, ne Birleşken Milletler Teşkilâtı nezaret etüv missiyasını, ne de Avropa işbirlik ve telükesizlik teşkilâtını yibermeyler. Чим відрізняються полонені? LNR ve DNR bölgelerinde tutulğan esirler nenen farqlanamı? Olarğa asla iç bir malümat barıp yetmey. Rusiyede olğanlarda siz mektüp yaza bilesiñiz, telefon aça bilesiñiz. İşğal etilgen yerde böyle bir şey yoq. Biz muz qabuğında yazacaq oldıq, adamnı bunıñ içün az qaldı yaqalaycaq ediler. Про Станіслава Асєєва, на жаль, Yazıq ki, amma Stanislav Aseyev aqqında tam malümat yoq. Ve endi çoqta iç bir haber olmadı. Biz atta izolâtsiya bölgesinde ya da taqiqat tevqifhanesinde keçirilgeni ya da keçirmegenini aqqında bir şey aytıp olamayıq. Onıñ adı deñişüv cedveline. Ümüt etemiz ki, insan içün bir türlü telükesizlik şartlar olur.